Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Duniyair máze keraimor bútore hodún beci hótara keraim ókkol asé, ziín niki fura duniyair máze sobse boro kanuni eges mana za. Ar Islamor máze yó ínore de asé háram buli hoiyé. Ar zodi uggúa zodi musolman báiye zodi hín goríle híbare hoór de kotol gorá za. Keraimor bútore dhoilla bodhoilla keraim ókkol asé. Ere foóla cúrur máze keraim asé de, insaniyotor sobse boro hélaf, híba óilde de asé human traffic. Illegal maincóre de asé ikká de ikká loizon. Dusra lombor máze asé de murders. Ekzonore ekzone mari felon. Ekzonore ekzone mari felon, yiánor máze Islamor máze endilla de hoiyé de asé ken, honó uggúa maincé bena hosúri ekzonore arekzone kotol goródde óite gele, híte bana ekzonore kotol goijjé de no, fura duniyair insanore kotol goijjé de. Héndilla Islamor máze yó de asé híanor mane. Dusra lombor máze rape. Rape sobse boro keraim. Islamottu ar duniyabi kanunor máze yó. Islamor máze rape goijjé de ítarare kotol goríbolla buli de asé ejazot. Duniyair máze de asé, duniyabi kanunor máze rape gorí de ítarare zindigi bosórolla ziyólor máze gola fele. Ar sair lombor máze kidnapping. Focálla buli, ducmoni hásil goríbolla buli ekzonore ekzone kidnap gorí felon. Age añára fúinni de dhoóñr dhoóñr maincóre kidnap goittó de. Ekkonor thaimor máze fúna zadde gura gura fuaindóre kidnap gorér. Gura gura fuaindóre rape gorér. Bena hosúri maincóre kotol gorér. Zedún niki aññí onoráre giya keraimor babote bana de hoiyí, iín tamam keraim insaniyotor hélaf, ar Islamor máze yó hélaf, duniyabi kaida kanunor máze yó hélaf. Iín tamam keraim ekkón solodde hoçé hoór ni? Rohingya refugee camp in Bangladeshor máze. Guraye no sar, buraye no sar, hoiccaye no sar, juwane no sar. Maiyafuain, gura maiyafuain, dhoóñr maiyafuain. Equals. Beggún keraim inor máze cámil asé. Hédin nakkara social media máze hóbor dekílam de uggúa gura maiyafuare de asé kidnap gorí, lasottu híbare mari félaiye hoiyé de asé endilla fúna za. Iín gorédde nizor koume, oinno zone no. Mesalor tor uore soóya. Onorá beggúne hoi faro, Iran ar Israelor dormiyanor máze zennán niki lorai óiye. Israele zibonor máze de asé Iranor máze hámela gorí no faitto zodi Iranor manúic zodi sát no dito. Iranor maincé Israelor hodún sát diye, ziín niki jasus buli hoó. Musar jasus. Ziínor zoriya Iranor bútore hámela gorí faijje foóla cúrur máze jasusor zoriya. Yá yó kidnap gorédde, murder gorédde, tarfore de asé rape gorédde, iín góror dhake asé de manúic iíne gorédde, oinno zone no. Yáttu focár zoriya gorér, yáttu arek zonore besi felibolla buli gorér. Duniyair máze onorá English news naki só naki no só añára hoi no fari, zennán niki añárar knowledge motabe onorá bana Rohingya hóbor be só de. Ziín niki 99% fake news, honó ekkán evidence sára, honó ekkán proof sára. Hétolla añára, añárar koumor babote fura duniyaiye ki báfedde, fura duniyar báfa sinta ki añárar Rohingya koumor babote, yián mogor añára hoi no fari kiyólla. Ziín niki boro boro channel ókkol asé, Al Jazeera dóro, BBC dóro, CNN dóro, A News dóro, zedún niki boro boro duniyair máze news ókkol asé, ítara honó ekkán cizore hotá hoibar agottún, highlight goríbar agottún, híyanor pura process gorí baade sóiyi óile yíanore highlight goródde. Yá yó Rohingyar babote ziín niki ekón fura duniya Ingrazi news or máze soler, iín foríle nizottú dá corom goré. Tólla hodún cizore añára de asé onorár muúntu iín aníbolla no saái de kiyólla hoór ni? Hók hotá hoilé mottor de asé koumot tabbe, Bormat tabbe, dalal, iín dhoilla bodhoilla kaháni ókkol onorár mukóttun fúnai. Étolla buli no hoói de. Te ekón niki zennán niki refugee camp or hálat, hóbor soledde mabalat macarat ókkol. Iín fura duniyaiye sét fala Ruáingalla buli. Aijja héçe buli no. Ostréliyar mazé yó, añára Ostréliyat táki de, Ostréliyar mazé yó túra gúri manúic, zedún niki Ostréliyar mazé añárar koum asé, túra gúri manúic bana bicí hom. Héçe ekdóm maincóttu de asé, fulicor héçe kes asé. Ekdóm maincóttu fulicor kes asé. Kiyór kes? Eçé de asé, hóraf maincór fúañti biçiyóre hóraf ham goijjé. Ar nizor biçiyain dóilla de asé marfit goijjé. Domestic violence buli hoó. Góror bútore maa bala loiyóre. Kiyólla añárar koum zindigi bosór soli aiyér de, ekzon loi arekzone luksanor mazé, ekzonore arekzone borbadir mazé. Aijja yián buli no, cúruttu lóti añárar koumor adot héndilla. Te añára insán keén gorí modi? Fura duniyair mazé Ruáingaye hoódde, fura duniyare ekkána gorí afil goró, yáni request goró, añára decór mazé góror mazé zaibolla. Fura duniyair mazé haré buzáita? Hone buzíbo de? Zetará niki buzíto, human right buli hoó, Security Council buli hoó, iínor itihás edde nái de ken, human right o Security Councilor itihás edde nái de ken, duniyai kayem óile ta human rights o Security Council organization ibá bainné dóra. Aijjó tará honóggua maincóre right di no fare. Tuáñra human right or nam dóribar agottu tarár history, tará sóiyi sóiyi niki goijjé de, human right ot di fare né, náki di no fare? Yián ekkána gorí research gorí saiyó internet or mazé. Facebook or Google sónottu aró, TikTok sónottu aró, iínor sombonde zankari hásil gorónor mazé behétor, nizor zindigilla yó faida. Human Right Security Council, iín óilde de asé sobse boro world or mazé insaniyotor hélaf ham goré de organization, mogor nam diyé de Human Rights Security Council. Iín namot de insaniyotolla buli diyé nam, mogor itarar ham Ferounottu aró hóraf. Itara aij foijjonto honóggua manúic góttu nili aigiyói, yáttoke decóttu nili aigiyói, tará abar wapes decór mazé di golai diyóre no fare. Taráttu authority híyan nái, opportunity híyan nái, bana namman asé de. Tará góttu manúic nelai fare de, yáni decóttun manúic nelai fare de, nelaiyóre refugee banaibó, híinore hábaibo, finaibo, lobaibo, toi duniyattú foicá collect goríbo. Ibá óilde sobse boro business. Age fura duniyaiye Rohingyar babote báfa sinta goijjíl de asé, no goré de no. Zeto zeto deri ói zargói kemor mazé, Rohingyar hákikot ókkol zeto mare fura duniyar muúntu no zargói, hétolla buli Human Rights or Security Council or ziín niki insaniyotolla buli báfito, hítar adarát yían sombonde báfa sinta hom gorí felaiyé. Kiyólla? Añárar mabalat, macarat, añárar solasol kemor mazé hóraf óiye de yíanolla buli. Duniyar mazé insanore endilla bekar kiyólla banai de fare né, kiyólla gorí banai fare de fare né? Foóla cúrur mazé manúic ínore góttu nelaibo. Honíkkar modot loi góttu nelaiyóre, decóttu nelaiyóre, refugee kemor mazé rakíbo, hábaibo, lobaibo, mogor tará ziyóttor mazé ham horos gorí no faribó hísabe, taráttu mental problem ói zagói. Mental problem ónor zoriya de asé, ek gom hotá hoilé yó hóraf dóilla lage. Ekzon loi ekzone hotá hoibó de, héçe yó maramarir cókol loiyóre hotá hoibó de. Ziín niki añárar koumottú sole, ziín niki Rohingya refugee kemor mazé ehón hákikot dehá zar. Iínore banaiyé de, iínore goijjé de, iínore óiye de no, iínore plan loiyóre de asé insanor demakore fundu goijjé de. Itará hóraf óibolla, itarare zindigi bosór de asé kemor mazé rakíbolla, ar fura duniyattú thiañ collect goríbolla buli. Nizor demak kúlo. Honíkkaye honíkkar dec lodi no fare, honíkkaye honíkkar right lodi no fare, zetodin bóla nize kucíc no gore. Allah tabarak wa taala de hoó de ken, tui kucíc gor, tui zodi kucíc goródde óite gele, tore fisóttur modot doiya mui asóm de. Allaye eén no hoó de ken, mui tore agottú modot dim, tui kucíc gori. No hoó, honók nobi ókkol de no hotá yián. Tui agottú mehénnot gor, fisóttun mui tor sát dim. Yá yó Rohingya bái beradar ókkol, aijjó some buzíbolla buli kucíc goró. Zodi buzí faródde óite gele, incállahu taala onora